Lang-tapalang pas teppa' ka ana'na, teppa' ka na' poto sè muslak musliyâ. Apa? Sala mellak sengka sè aghuliyâ. Èkot-kot kabbhi, emprobâr tadâ' sakalè. Rèya tang endi', rèya tang endi', tang endi', tang endi', rowa bâ'-jubâ'na dhin kakè paèkowa. Adhu palang para rabu. Ana' ghulâ bân ajunan panèka mangkèn èn-maènna panèka ampon internet, game online, judi online, togel online, bân laèn samacemma. Dhâri na'-kana' sè palèng kènè' sampè' dâ' kana'-kana' sè palèng rajâ, sampè' ka sè dibâsa sakalè, neng è ka'dinto bânnya' tanoro' manabi imanna panèka tèpès. Na'udzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Samahatal fudhala wal kurama, para alim, para ulama, para seppo sè kasadhâjâna abdhina amolja'aghi. Nakhussu bidzikri wat ta'zim majlis keluarga Pondok Pesantren Ummul Qura Asy-Syuyuti. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Rasyid Lailur Rahman, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn sè ta' bisa abdhina nyebbhut asma molja, asma agung ajunan tong-persèttonga. Namong ta' ngorangè rasa ta'zim tor hormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ, alladzi sami'na wa akramna. Sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para tokoh agama, sadhâjâ para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, kepala dhisa setempat, sareng sadhâjâ jajaran perangkat-perangkatèpon, kepala dusun è kampong ka'dinto sè jhughân abdhina amolja'aghi. Ta' loppa jhughân ajunan sadhâjâ P3, Pemuda Pangaporan Plakpak. Marnyamar nyamana panèka. Sareng sadhâjâ jajaran kepanitiaan terselenggaranya acara haul bân maulid è kasempatan sèyang arè mangkèn ka'dinto sè jhughân abdhina amolja'aghi, sareng sadhâjâ para ajunan hadirin wal hadirat, para mustami'in, mustami'at, jemaah pangajiân sè jhughân abdhina amolja'aghi tor malar moghâ ajunan sadhâjâ èpamolja'aghi ajunanna Ghustè Allah. Bitalaffudz hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ma ufiya minal bala. Mènangka ungkapan rasa pojhi sokkor bhâdhân kaulâ ajunan ka hadirat Allah Rabbul Izzah. Atas sadhâjâ paparèng limpahan rahmat, nè'mat sè ètèbâ'aghi dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan. È sèyang arè samangkèn, abdhina ajunan èkasokanè tor èkarsa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy bisa bermujalasah, bermuwasalah, aghulongghu apangghi ropa è dhâlem acara sè sanget istimewa, èngghi ka'dinto abhunga'aghi atas bhâbhârèpon Nabi bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, Nabiyallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dikemas dalam bentuk dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasarengngan kalabân ngaholè para bângaseppo-bângaseppo dhâri di antara bângaseppo-bângaseppona bhâdhân kaulâ ajunan bhuju' è ka'dinto tempat. Kalabân arebbhân malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan senantiasa terrosa istiqomah sebagai ommaddhâ Kanjeng Nabi. Kèngènga syafa'addhâ Kanjeng Nabi, kabhunga'an kajembhârân è dhâlem kaodi'ân dhunnya kantos kaodi'ân akhèrat, tor sè kapèng duwâ', malar moghâ akompola bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ tambâna du'a maghfirah dâ' ka sadhâjâna para almarhumin, almarhumat sè bâdâ neng è tempat ka'dinto. Malar moghâ èsapora'a sadhâjâ dhusa-dhusana, tor malar moghâ sadhâjâ amal-amal bhâghussâ èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maso' sowarghâ bi ghairi hisabin. Barokana moghâ-moghâ tèbâ'â dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan sareng Allah èparèngana lanjhâng omor. Amin. Barokah omor. Amin. Sehat jasmani, rohani. Amin. Mora rezekkèna. Ghâmpang usahana, ollè rezekkè sè bânnya', sè halal, sè ta' kalabân masyakkat bân mudharat, sè songkan malar moghâ dhuliyâ sehat, sè andi' panyakèt malar moghâ èangka'a panyakèddhâ, sè andi' otang malar moghâ dhuliyâ kellar nyerra, sè andi' paotang malar moghâ dhuliyâ èserraè. Moghâ-moghâ èparèngana katoronan sè soleh bân soleha, bân malar moghâ èparèngana rezekkè husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan baginda kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi talaffuz, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alladzi a'ana minadh-dhulumati ilan nur, sè ampon abhâkta tor aghirèng bhâdhân kaulâ ajunan dhâri pettengnga kaodi'ân nojjhu dâ' katèra'an iman bân Islam, akadhi sè èkarsa abdhina ajunan è kasempatan sèyang arè mangkèn ka'dinto. Para rabu, para hadirin, para hadirat sè èmoljâ'aghi Allah, bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi è dhâlem sèttong hadis, Èdhâbuwâghi, "Ala inna fil jasadi mudghatan. Idza salahat, salahatil jasadu kulluh. Wa idza fasadat, fasadatil jasadu kulluh. Ala wa hiya al-qalbu." Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, è dhâlem hadis ka'dinto Rasulullah adhâbu bahwa è dhâlem bhâdhânna manossa, neng è ka'dinto bâdâ sèttong gumpalan. Sè ka'dimma manabi gumpalan ka'dinto bhâghus, maka bhâghus sadhâjâ anggota jasaddhâ. Namong tabhâligghâ, manabi gumpalan panèka jhubâ', maka jhubâ' sakabbhina anggota jasaddhâ. Mator sahabat, "Ponapa sè èmaksod ka'dinto, ya Rasul?" Rasulullah adhâbu, "Ala wa hiya al-qalbu." Iyâ arèya sè èmaksod sèngko' adalah atè. Atè para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Abdhina bân ajunan sadhâjâ neng è ka'dinto aghâdhuwân atè. Sè ka'dimma atè panèka adalah bâng-labângnga hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè atè sè bâdâ è jasaddhâ abâ' sè bâdâ neng è ghirkangan bâbâna roso' para rabu. Manabi ka'dinto dalam hal medis èdhâbuwâghi kalabân liver. Atè ka'dinto para rabu adalah lan-jhâlân kaangghuy abâ' kèngèng hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orèng sè bhâghus atèna, insyaallah bhâghus sadhâjâna. Budi pekertina bhâghus, amalla bhâghus, ibadana bhâghus, tutur katana bhâghus, sadhâjâna panèka bhâkal bhâghus. Coma, manabi pas atèna panèka jhubâ', maka neng è ka'dinto bisa dipastikan, tarètan, orèng ka'dinto sadhâjâna panèka jhubâ'. Na'udzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng ta' sakonè' bânnya' orèng mator, "Engko' ghun colo', Lè'. Mon atè engko' enjâ', Lè', potè." Bâdâ napa tadâ' orèng ngoca' kadhi panèka? "Engko' ghun colo', Lè', kèng la tang colo' biyasa tar-cataran. Mon aslina enjâ' engko', Lè', èsto engko' mon atè, Lè'." Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, manabi tapangghi kalabân orèng macem panèka, ajunan jhâ' nya'-bânnya' bhânta, pas torkop colo'na. Apa-napa? Karana al-lisanu tarjamatul qulub. Lèsan ka'dinto terjemana atè, Pa'. Orèng èpangghi atèna jhubâ' bân bhunten ka'dinto palèng bhunten sareng olama èdhâbuwâghi tergantung dhâri ponapa sè kalowar dhâri lèsanna. Tidak mungkin lèsan panèka kalowar kalimat-kalimat sè jhubâ' manabi è dhâlem atèna panèka jhubâ'. Tapè manabi sè kalowar dhâri lisanna panèka adalah kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat sè bhâghus, maka tanto atèna jhughân neng è ka'dinto bhâghus. Moghâ-moghâ bhâghusa kabbhi. Amin. Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, è dhâlem hal ka'dinto, ngèrèng jhâ' sakejjhâ' ghulâ bân panjhennengngan ngajhi atè. Ulama memberikan definisi tentang bâdâna masalah atè. Ulama memberikan perincian tentang bâdâna masalah atè. Di antara perincian sè èrinci sareng ulama, tarètan, atè ka'dinto dhâbuna ulama terbagi menjadi tiga. Panapa'an di antara sè tello', sè partama èngghi ka'dinto qalbun mayyitun. Ponapa artèna atè sè matè? Atèna panèka matè, Pa'. Atèna panèka matè, Bu'. Èparèngaghi dâ' pasèra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala atè sè matè? Èparèngaghi bi' Ghustè Allah dâ' ka orèng kafir. Èparèngaghi bi' Ghustè Allah dâ' ka orèng Yahudi. Èparèngaghi bi' Ghustè Allah dâ' ka orèng Nasrani. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tarètan. Dhâri bâdâna matèna atè ka'dinto, maka makhlok manossa panèka bhâkal jahat lowar biyasa. Zalim lowar biyasa. Aponapa ma' jahat, aponapa ma' zalim? Karana kejahatan dan kezaliman orèng sè matè atèna neng è ka'dinto èbhânto kalabân akkalla, saèngghâ kejahatan dan kezalimannya neng è ka'dinto bisa terorganisir. Sèttong conto, orèng Yahudi bân orèng Nasrani para rabu, jahaddhâ panèka ka kaom muslimin, ka umat Islam, sanget lowar biyasa, Pa'. Sampè'-sampè' mereka ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâbuwi è dhâlem Al-Qur'an, "Wa lan tardha 'ankal yahudu wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum." Jhâ' saongghuna orèng Yahudi bân orèng Nasrani ka'dinto tidak akan pernah rela dâ' ka umat Islam, hatta tattabi'a millatahum, sampè' rèng Islam ka'dinto noro' tètana orèng Yahudi. Na'udzubillah. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, kadhâng kaulâ bân ajunan ta' apangrasa tentang jahaddhâ orèng kafir, ta' apangrasa tentang jahaddhâ Yahudi bân Nasrani. Kejahatan mereka ka'dinto para rabu alos, tidak sama dengan kejahatan dan kezaliman sè bâdâ è dhâlem sekitarra kaulâ bân ajunan. Manabi kejahatan dan kezaliman sè bâdâ è sekitarra kaulâ bân ajunan ka'dinto kabânnya'an sè paddhâng ka tatangghâ. Èngghi napa èngghi? Abâ' ca'-ngoca'èn èkabâlâ la jahat. Abâ' atokar èkabâlâ la jahat. Padahal ada yang jauh lebih jahat dari panèka. Ponapa? Jahaddhâ orèng-orèng Yahudi bân Nasrani. Jahaddhâ kaangghuy merusak mentalla masa depanna umat Islam. Ca'èpon pasèra, Kèyaè? Ngèrèng para rabu, abdhina bân ajunan sadhâjâ kèr-mèkkèr. Orèng Yahudi bân Nasrani, orèng kafir ta' bu-ambu aghâbây bur-lèburna kaulâ bân ajunan. Sakèng kaulâ bân ajunan ta' apangrasa bahwa bâ'-abâ'ân ka'dinto sedang dijajah oleh mereka. Conto, èbâdhiyâghi sepeda motor, èngghi napa èngghi? Sepeda motor samangkèn panèka jhung mapanan, Pa'. Sepeda motor samangkèn mon lambâ' bâdâ forsenileng, mangkèn sobung langsung ponapa? Sè ajhâlân dhibi', ponapa? Metik. Tojjhuwânna ponapa? Kabânnya'an sepeda metik ka'dinto didesain sedemikian rupa manabi labu neng è ka'dinto bânnya' sara. Èngghi napa èngghi? Duma ta' sara'a jhâ' mon metik èpoter sakonè' langsung lanyong acalollon, Pa'. Errimma neng è ka'dinto dibuat kalabân errim yang serba cakram, ABS dan lain semacamnya. Kadhâng ketika tikungan, abdhina bân ajunan ngaghâ' ngerrimma tapelleset dumpa, tadâ' sakalè ta' ontong abâ' matè. Èngghi napa èngghi? Artèna ponapa? Memang didesain kaangghuy bâ'-abâ'ân panèka, rèng Islam panèka ma' lèbuna. Nangèng kaulâ bân ajunan kadhâng ta' apangrasa. Jauh lebih dâri ka'dinto para rabu, abdhina bân ajunan sareng Yahudi bân Nasrani dibuatkan teknologi yang begitu canggih, yang merusak terhadap masa depan umat-umat Islam, masa depan muda-mudi kaulâ bân ajunan èghâbâyyaghi ponapa internet yang sangat luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ bân ajunan ta' apangrasa, Pa', bahwa kadhi ponapa jahadhâ internet. Tapè samangkèn internet panèka ampon so'-maso'. Internet panèka dâ' ka pong-kampong, bahkan na'-kana' nè'-kènè' generasi penerrussa abdhina bân ajunan panèka ampon lebbi alèm ka internet daripada dâ' ka Al-Qur'an. Èngghi napa èngghi? Ta' terasa, Pa'. Ana' ghulâ bân ajunan mangkèn panèka èn-maènna pon HP. Ana' ghulâ bân ajunan panèka mangkèn èn-maènna panèka ampon internet, game online, judi online, togel online, bân laèn samacemma, dâri na'-kana' sè palèng kènè' sampè' dâ' ka na'-kana' sè palèng rajâ, sampè' ka sè dibâsa sakalè, neng è ka'dinto bânnya' tanoro' manabi imanna panèka tèpès. Na'udzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto para rabu, mereka jahatnya luar biasa, jahatnya terorganisir. Nangèng kadhâng ghulâ bân ajunan ta' apangrasa, abdhina bân ajunan ta' arassa bahwa mereka ka'dinto merusak dâ' ka sadhâjâna. Lakè binè bisa atokar gara-gara media, èngghi napa èngghi? Na' poto bân mattowa neng è ka'dinto bisa amoso gara-gara media, èngghi napa èngghi? Satatangghâ'ân bisa amosowan gara-gara media, nolès status neng è WhatsApp bâng-sèbâng, sakè' atè, sakè' pangghâliyân, mèkkèr kadhibi'ân, arèya ma' astatus enga' rèya, berarti arè terpa'an peggel ka sèngko', berarti arèya terpa'an ontep ka sèngko', iyâ dinah mon la ontep engko' ta' nyapa'a sakalè, tadâ' ombâ', tadâ' angèn, amosowan. Bhender napa bhender? Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto tarètan. Pon, nèka sè partama, qalbun mayyit. Sè nomer duwâ', ulama adhâbu bâdâ qalbun marid. Ponapa artèna? Èngghi ka'dinto adalah atè sè songkan. Atè ghering, Pa'. Atèna ghering, Bu'. Èparèngaghi ka pasèra atè sè songkan, èparèngaghi ka pasèra atè sè ghering, èdhâbuwâghi sareng ulama, èbâghi dâ' ka makhlok manossa sè Islam, akan tetapi imanna tèpès. Islam mon ka Islam, Pa', tapè imanna tèpès, para rabu. Dâ' remma imanna tèpès? Manabi imanna tèpès, sengka sè ngalakona kabhâghusân, sengka sè ngalakona kabhâikan, sengka sè hadirra ka kompolan, sengka sè entara ka undangan, sengka sè ngalakona kalakowan-kalakowan sè èkaridhâi sareng Allah. Arapa? Atèna ghering, atèna ghering. Para rabu, orèng manabi pon atèna ghering, Pa', maka tanto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èparèngè pan-saponapan cobâ'ân. Ponapa di antarana? Orèngnga was-wasan, orèngnga kobâtèran, orèngnga merasa dirinya panèka, ponapa èngghi? Ta' partajâ dâ' ka sadhâjâ paparèng-paparèngnga Ghustè Allah, ta' bisa sabbhâr è dhâlem narèma sadhâjâ ujiyân-ujiyân dhâri Ghustè Allah, ango'-ngo'an ta' ambu sakalè. Nèka tandhâ bahwa atèna kaulâ bân ajunan panèka songkan. Na'udzubillah. Karena para rabu, abdhina bân ajunan ada di posisi sè ka'dimma. Manabi atè abdhina bân ajunan terpa'an songkan, ngèrèng perbaiki. Karna iman sè bâdâ è dhâlem atèna kaulâ bân ajunan panèka parlo bân parlo kaangghuy kita perjuangkan. Orèng manabi pon atèna sakè', Pa', ta' sakonè' amosowan so-tatangghâna. Orèng manabi pon atèna sakè', Pa', ta' sakonè' peggel dâ' ka orèng laèn. Su'udzon ta' ambu sakalè. Arapa? Atèna neng è ka'dinto ghering. Sehingga mereka panèka banyak berpikir yang negatif terhadap orang lain. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, atè sè ghering ka'dinto para rabu bisa ngèbâ dâ' ka fisikka kaulâ bân ajunan, kaangghuy fisik panèka jhughân ghering. Na'udzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè nomer tello', tarètan, èdhâbuwâghi sareng olama, atè ka'dinto bâgi'ânna di antara sè nomer tello' èngghi ka'dinto adalah qalbun salim, atè sè salamet. Atè yang diharapkan oleh sadhâjâna abdhina bân ajunan, yang diharapkan bân sadhâjâna kaum muslimin, atè sè salamet para rabu. Dâ' remma èparèngaghi ka pasèra qalbun salim? Èparèngaghi sareng Allah dâ' ka orèng Islam, sè ka'dimma orèng Islam imanna panèka kaffah, imanna panèka samporna. Moghâ-moghâ teppa'a ka ghulâ bân ajunan. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, berangkat dâri qalbun salim panèka, Pa', ghulâ bân ajunan bisa ontong. Berangkat dâri atè sè salamet ka'dinto, Bu, ghulâ bân ajunan bisa bhâjjhrâ. È dhunnya bi' Allah èpaontong, è akhèrat jhughân bi' Allah bhâkal èpaontong. Ponapa? Neng è dhunnya abâ' lako husnudzon dâ' ka orèng laèn. Neng è dhunnya abâ' ta' pegghellân dâ' ka orèng laèn, ta' bâji'ân dâ' ka orèng laèn, ta' parasa'an dâ' ka bhântana orèng laèn, aman, damai, tentram kaodi'na bâ'-abâ'ân, odi' bân kaluwarga nyaman, bân na' poto saè, husnudzon malolo sè bâdâ è dâlem pèkkèran. Apa-napa? Karna atèna panèka bersè, atèna panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet, dâpa' ka akhèrat, orèng ghellâ' tanto nyabis dâ' ka Ghustè Allah kalabân saè. Alhamdulillah. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ka'dinto dhâbuna Ghustè Allah. Hanya hati sè salamet sè bisa tembus paghi' è akhèrat, acabis dâ' ka Ghustè Allah. Moghâ-moghâ teppa'a ka ghulâ bân ajunan. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Serrèna ghulâ bân ajunan sadhâjâ neng è ka'dinto berharap bagaimana atèna abâ' panèka dhâddhi atè sè salamet, maka ta' bhunten polè cara yang harus kita lakukan èngghi ka'dinto dâ' remma abâ' panèka noro' Kanjeng Nabi. Lha, panèka para rabu. Maka èdhâbuwâghi sareng Allah, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul." Abdhina bân ajunan èpakon abhâktè dâ' ka Allah bân èpakon abhâktè dâ' ka Kanjeng Nabi. Maka manabi terro salamedhâ ghulâ bân ajunan kodhu noro' Kanjeng Nabi, Pa'. Mon terro salamedhâ ghulâ bân ajunan kodhu noro' Kanjeng Nabi, Bu. Orèng manabi noro' Rasulullah, insyaallah yakin salamet. Apa-napa? Karna Rasulullah dâri sadhâjâna pola tèngkana, dâri sadhâjâna ka'dinto kennèng bi' ghulâ bân ajunan tèro. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' asompa è dâlem Al-Qur'an bahwa di dalam diri Rasul, di dalam diri Kanjeng Nabi, ka'dinto bâdâ uswatun hasanah. Ponapa? Adalah suri tauladan sè bhâghus. Alhamdulillah. Ngèrèng tèro Rasulullah para rabu. Dâ' remma Kanjeng Nabi è dâlem kahidupanna. Abdhina bân ajunan amolod samangkèn ka'dinto manabi jhât berangkat cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, palèng bhunten abdhina bân ajunan kodhu andi' keistimewaan, kodhu andi' kabhunga'an dâri samarèna abdhina bân ajunan alaksana'aghi maulid. Apa-napa? Karna è dâlem cintana abâ' dâ' ka Kanjeng Nabi panèka butuh pembuktian, Pa'. È dâlem cintana abâ' dâ' ka Rasulullah ka'dinto buto buktè, Bu. Maka parcoma bâ'-abâ'ân ngako cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, parcoma bâ'-abâ'ân ngako senneng dâ' ka Kanjeng Nabi. Akan tetapi, di antara siroh-siroh nabawiyah, di antara tèngka ghulina Kanjeng Nabi, bi' ghulâ bân ajunan panèka ta' ètoro', maka parcoma abdhina bân ajunan ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah kadhi ponapa? Rasulullah èdhâbuwâghi, yang pertama adalah abdan syakura. Rasulullah ka'dinto adalah kabulâ sè lebur asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Rasulullah ka'dinto, Pa', Rasulullah ka'dinto, Bu, ahli sokkor. Sampè'-sampè' Rasulullah è dhâlem segghi ibadana nyokkorè kasehatan jasadda. Ibadana Kanjeng Nabi ka'dinto lowar biyasa. È dhâlem masalah solat, Rasulullah ta' pernah bhengghâng. Solat sè lèma' bâkto tidak pernah Kanjeng Nabi tinggalkan. Sampè'-sampè' èdhâbuwâghi ibadana Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' padâna Kanjeng Nabi panèka dhukot, Pa'. Lowar biyasa Kanjeng Nabi menegakkan aghâma. Ècontowaghi, èbuktèyaghi sareng Kanjeng Nabi kalabân ibadana. Sèttong tatkala sahabat mator dâ' ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon èsapora dhusa-dhusana. Ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Tapè ajunan ponapa ma' ghi' melakukan ibadah yang sangat luar biasa ka'dinto? Solat sè sanget istiqomah ka'dinto, kabhâghusân-kabhâghusân sè sanget luar biasa ka'dinto. Ponapa, Rasul?" Ponapa jâwâbbhâ Rasulullah? "Sèngko' melakukan rèya apa ta' ollè sèngko' kaangghuy asokkor dâ' ka Ghustè Allah?" Artèna ponapa, Pa'? Ka'dinto adalah bentuk rasa sokkorra Kanjeng Nabi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicontohkan bi' Kanjeng Nabi, èbuktèyaghi bi' Kanjeng Nabi kalabân bentuk ibadah-ibadah sè bhâghus. Alhamdulillah. Maka kaulâ bân ajunan tarètan sè èmoljâ'aghi Allah ngèrèng manabi noro'a Kanjeng Nabi. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni," dhâbuna Allah. Kaulâ bân ajunan panèka manabi ngako cinta dâ' ka Ghustè Allah, maka tadâ' laèn lan jhâlân sè palèng penting kita lakukan adalah ngèrèng Rasulullah. È dhâlem ngèrèngnga abâ' dâ' ka Rasulullah, ngèrèng lakonè. Kalakowan-kalakowan sè dhâddhi kasennengnganna Kanjeng Nabi, ngèrèng lakonè kalakowan-kalakowan sè èistiqoma'aghi bi' Kanjeng Nabi. Ponapa sè palèng utama? Solat, Pa', solat. Rasulullah, Pa', Rasulullah, Bu, dhâri sakèng pentingnga solat, Rasulullah ka'dinto manabi ta' bisa asolat manjheng bi' Rasulullah èpakon asolat alèngghi, èngghi napa èngghi? Ta' bisa solat alèngghi bi' Kanjeng Nabi èpakon asolat asarèn. Ta' bisa asolat asarèn bi' Kanjeng Nabi èpakon asolat isyaro. Iyâ, mon ta' bisa solat isyaro, dhuli ngalèyaghi kobhurân, berarti para' matèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pentingnga solat luar biasa, bahkan di dalam peperangan sekalipun, Pa', di dalam peperangan sekalipun, Bu, Kanjeng Nabi neng è ka'dinto jhughân melakukan solat yang diistilahkan è dhâlem kitab fikih ka'dinto kalabân solat khauf. Solat khauf, Pa'. Ngèrèng kaulâ bân ajunan manabi noro'a Kanjeng Nabi, buktèyaghi ongghu para rabu. Kanjeng Nabi hebat luar biasa, ibadana luar biasa, padahal pon andi' jaminan sowarghâ. Kaulâ bân ajunan jaminan ta' andi' jaminan, èngghi napa èngghi? Solat fardhu, duh, kodho' ta' ambu sakalè. Èngghi. Kadhâng lalong-malènglong. Marè bhâjâng, marè, èko. Dhu toron ta' sakalè. Para rabu, rogi abdhina bân ajunan manabi ta' asolat, rogi. Nèka Kanjeng Nabi. Yang kedua, Rasulullah adalah orang yang sangat sabar, penyabar. Rasulullah nèka sabbhâr, Pak. Rasulullah nèka sabbhâr, Bu. Tidak pernah terlintas kata-kata kotor dari lèsanna Kanjeng Nabi. Hatta Kanjeng Nabi panèka èsakè'è, Rasulullah tidak pernah melawan. Hebaddhâ Kanjeng Nabi, sabbhârrâ Kanjeng Nabi, sopan tutur katanya. Bahkan Rasulullah neng è ka'dinto ta' pernah abhenthak dâ' ka rajina, Pak. Rasulullah ta' pernah abhenthak dâ' ka para sahabat. Rasulullah lemah lembut di dalam kata-katana. Syiarra Kanjeng Nabi ka'dinto luar biasa. Sampè' Rasulullah èsakè'è secara fisik, Rasulullah tidak pernah melawan, terkecuali ada perintah qital, perintah perang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri sakèng bhâghussa akhlakka Kanjeng Nabi, para bapa', bânnya' sejarah mengatakan Rasulullah sèttong tatkala ka'dinto setiap mau dâ' ka masjid, Rasulullah ka'dinto èsakè'è bân sèttong orèng. Angghep jhâ' sakènga samangkèn Rasulullah panèka èontalèn kotoran, lalaca' kasarra calatthong. Marè ka'dinto para bapa', para èbhu, satèyap Rasulullah asholat dhu panèka èsakè'è, sampè' akhèrra pada beberapa hari berikutnya, Rasulullah ka'dinto mèjhil dâri dâlemma sampè' ka masjid dengan aman-aman saja. Adhâbu Rasulullah dâ' ka sahabat, "Eh, sahabat, ka'dinto Rasul, dâ' emma orèng sè biyasa nyakè'è sèngko' rowa, sahabat? Jhâ' biyasana ngabsèn engko' mon mangkaddhâ dâri bengko ka masjid, bâdâ bhâi sè ngontallaghi kotoran." "Anu ka'dinto Rasul, orèngnga ka'dinto songkan." "Oh, sakè' ya, sahabat?" "Èngghi, Rasul." Saamponna Rasulullah lastarè asholat, Bapa', Èbhu, Rasulullah ghubâr dâ' ka dâlemma, marèksanè dâ' ka rajina, dâ' ka Siti Aisyah. "Aisyah, ka'dinto Rasul andi' dhâ'ârân apa arè satèya, Aisyah?" "Sobung, Rasul, ta' ghâdhuwân dhâ'ârân pa-ponapa, coma ka'dinto bâdâ karèna roti kaangghuy dhâ'ârânna ajunan." "Kanna', Aisyah, bundu', sèngko' entara ngandhâ' rèng sakè'." Èbundu' bi' Siti Aisyah, Bapa', èbundu' bi' Siti Aisyah, Èbhu. Rasulullah mèyos dâ' ka romana orèng sè biyasa nyakè'è. Saamponna ka'dinto Rasulullah noktok labâng. Takerjhât, karna sè rabu panèka Kanjeng Nabi, Pa'. Abhâlândhâs sè songkan, jâgâ sè ghering, langsung pas ngoca', "Muhammad, ma' cè' bhâghussa ongghu akhlakka bâ'en, Muhammad. Sèngko' bân arè nyakè'è bâ'en, Muhammad. Sèngko' bân arè nyampat bâ'en dâri kotoran, Muhammad. Tapè ketika sèngko' sakè', maka bâ'en orèng partama sè dâpa' dâ' ka engko'. Orèng sè nyoro sèngko' kaangghuy nyakè'è bâ'en, Muhammad, arèya ghi' ta' dâpa', Muhammad. Ma' pas bâ'en orèng sè èsakè'è dâpa' kaadâ'. Ella, Muhammad, mon dâ' iyâ akhlakka bâ'en lowar biyasa. Mon dâ' iyâ engko' partajâ bahwa bâ'en rèya ongghu-ongghu Rasul, bahwa bâ'en ongghu-ongghu Nabi, utusanna Pangèran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ella, Muhammad, sejjhâ' satèya kèya engko' talkèn, dâ' remma engko' rèya sè noro'a bâ'en, mara talkèn engko' noro' aghâmana bâ'en. Alhamdulillah. Orèng ka'dinto langsung maso' Islam saketika panèka, yâ. Maka nèka, Pa', orèng mon sabbhâr, kaulâ bân ajunan, insyaallah akan mendapatkan buah kesabarannya. Dhâddhi, bapa', èbhu, èsakè'è bi' tatangghâna, jhâ' alabân. Ghudhung kèyaè, èkowa. Yâ bânnè nga' jârèya. Dâ' remma niyat noro' Kanjeng Nabi. Rasulullah ketika èsakè'è, adu'a ka Allah, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, parèngè hidayat mereka sè nyakè'è abdhina, karna saongghuna mereka ta' onèng bahwa abdhina utusanna ajunan. Ajunan, Pa', ajunan bu èsakè'è bi' orèng, jhâ' pas alabân èsakè'è kèya. Èpèsowè bi' orèng, pas apèsowan. Matana jârèya, iyâ korbhina bâ'en, pas èkowa. Mon èpèsowè bi' orèng, neng-enneng tapet dhâdhâna. Bânnè ghudhung, bânnè ghendheng, dâ' remma nyo'onnaghi dâ' ka Allah. "Ya Allah, tatangghâ, Ghustè. Tatangghâ ka'dinto cè' saran pangoca'an, ya Allah. Parèngè hidayat, ya Allah. Parèngè hidayat." Terros, jhân sara kalakowanna pangoca'an, du'aaghi polè. "Jhân sara, ya Allah, pangoca'an, ya Allah. Parèngè hidayat, Ghustè." Sapanèka. La pola, du'ana ta' èkatarèma mangkèn pola mè' lagghu', mè' dumalem. Mon pas sampè' Allah aparèng hidayah lèbât du'ana ajunan, maka ajunan è ka'dinto jhughân mèlo dâ' ka ghânjhârânna. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, maka panèka, orèng manabi noro' Kanjeng Nabi bhâjjhrâ, Pa'. Orèng manabi noro' Rasulullah ontong. Rasulullah sabbhâr, Rasulullah neng è ka'dinto adalah orèng yang selalu bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' sakalè tentang cerita-cerita dâri Kanjeng Nabi yang perlu abdhina bân ajunan panèka tèro. Nah, samangkèn bagaimana kita sebagai ummaddhâ Kanjeng Nabi harus berusaha, berusaha bagaimana kita panèka menjadi umat-umat yang terbaik, menjadi umat-umat yang mendapatkan syafaat dari ajunanèpon Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, kadhâng, Pa', tabâligghâ. Ummaddhâ Kanjeng Nabi ghulâ bân ajunan kadhâng ka'dinto bânnya' ta' noro' dâ' ka tèngkana Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Kadhâng odi'in ghendhâk, kadhâng odi'in sombong, bâdâ napa tadâ'? Kadhâng kaulâ bân ajunan para rabu neng è ka'dinto ghun bi' Allah èberri' nè'mat sakonè' la pas ghâwâdhân sobâton korè'. Ghun èberri' soghi sakonè' bi' Allah kadhâng la dhing-dhudhing kacèr, bâdâ napa tadâ'? Ghun kaulâ bân ajunan kadhâng bi' Allah la èpajhâjâ, èpasukses, kadhâng adâ' ka tatangghâ la ta' patè paddhâng, èngghi napa èngghi? Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, abdhina bân ajunan bi' Allah èberri' nè'mat tadâ' laèn, koncina kaangghuy èsokkorè, èngghi napa èngghi? Èsokkorè. Apa-napa para rabu? Odi' ka'dinto sejatinya para tarètan. Jhâ' terlalu nga-bhunga ghâllu. Polana bi' Allah èpasoghi, pas èkabbhiyâghi bhungana. Ajjhâ'. Polana bi' Allah èberri' jabatan, pas èkabbhiyâghi. Ajjhâ'. Sadhâjâna bâdâ masana, Pa', sadhâjâna bâdâ masana. Mangkana neng è ka'dinto Imam Ibnu Hajar ka'dinto pernah adhâbu. Dhâbuna Imam Ibnu Hajar, neng è ka'dinto palèng bhunten bâdâ empa' parkara yang akan merampas terhadap kebahagiaan manusia. Bâdâ empa' parkara, Pa', bâdâ empa' parkara, Bu, yang akan merampas kebahagiaan manusia. Bi-lebbi sè dhâk-ghendhâk, sè bong-sombong, sè merrasan sobâton korè', ro. Apa? Yang pertama yang akan merampas kebahagiaan orang-orang tersebut adalah malaikat maut. Malaikat maut. Abâ' terpa'an soghi, senneng è dhâlem kasoghi'ânna. Ghendhâk dhâri sadhâjâna. Ghâwât. Dâteng malaikat maut. Eddhut, Pa'. Malaikat maut mon kadhung dâtengnga ta' ngolok salam, èngghi napa èngghi? Malaikat maut mon kadhung dâtengnga ampon. Ghulâ bân ajunan, "Wuh, enten kè ghulâ ghi' sehat." Abâ' jhâ' akal-pokal, kadhâng sè sehat èpalobâr kaadâ'. "Enten ghulâ ghi' ngodâ." Abâ' ca'na sapa, wa' mon ghuri' bâri'in nyèyor, bâ, bhughânna dât ngodâ sè èpatoron. Wa-towana ghâghâr dhibi' tadâ' rèng mèlè. Ghulâ bân ajunan, yang akan merampas kebahagiaan pertama adalah malaikat maut. Malaikat maut, Pa'. Adhu, dhing la matè. Bâgiyân sè dhâk-ghendhâk, bâgiyân sè wat-ghâwât, dâteng ka polana mon tatangghâ kèng sambi rèng-morèng. Kadhâng pas ngoca' mon matè tengnga malem, ma' matè jhângkènèng ca'na nèko. Sala la orèng ajhât lakar odi'in ta' patè nyaman so tatangghâ, ghâwât lowar biyasa, pas matè tengnga malem bâgi abhâreng sè'-rèsè', rapa' jârèya. Ngoca' tatangghâ, "Ma' matè jhângkènè', kowa." Allahumma sholli ala Muhammad. Tatangghâ dâteng. Abbhu, noro' ngatèng ka mayyidda. Iyâ, laènna ngoca' kalimat tauhid èosong. Tatangghâ sè jhât la ontep ropa ngoca', "Entebbhuk jârèya malaèkat, èko." Tebbhuk jârèya malaèkat. Allah, ka'ènto, Pa'. Mangkana ghulâ bân ajunan jhâ' wat-ghâwât odi' èngghi napa èngghi? Sokkorè bâdâna èngghi napa èngghi? Mon dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi, ghulâ bân ajunan padhâddhi orèng sè rajâ sokkor èngghi? Padhâddhi orèng sè sabbhâr. Karna napa? Odi' è dhunnya panèka sakejjhâ', Pa'. Nèka oladhin è adâ'na ajunan nèka. Napa? Makam kabbhi. Èngghi napa èngghi? Nèka, Pa', kafa bil mauti wa'idhah. Cokop dengan kematian yang menjadi mau'idhah kepada kita, peringatan kepada kita. Ghulâ bân ajunan nèka, nganèka kabbhi dâ' budi. Mangkèn ngaholèn bhuju' panèka, èngghi napa èngghi? Tidak menutup kemungkinan taon dâteng karè ghulâ bân sampèyan sè èholna. Èngghi, Pa'. Adâ' la bâdâ ngarè, adâ' sè wat-ghâwât rowa, adâ' makettek kabbhi. Ta' bisa. Lebbi pas sambi sè abhendhem nyabâ' tana ka bâbâ roma. Ènyek-ènyek, haram ènyek-ènyek. Wah, ngoca' rèya sè ghâwât rè. Rèya rè. Mangkana jhâ' wat-ghâwât odi' panèka. Ghun bi' Allah èberri' nè'mat sakonè'. Oh, wuh. Ampon, para rabu. Mangkana ghulâ bân ajunan ngèrèng asokkor, asokkor. Ta' sakonè', para rabu, mangkèn bânnya' orèng sè wat-ghâwât korang asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Soghi mon kasoghina. Bânnya' bi' Allah èconthet rejekkèna, èconthet rejekkèna. Naudzubillah. Adhu, ampon, dhila Allah kadhung nyonthedhâ rejekkè, Pa', adâ', Pa'. Ta' rèpot mongghu Ghustè Allah, sè alako dâgâ bhântèng tolang, bhântèng cengngek tengnga dâgâ para' padâ sodâl. Cèthak dâgâ rajâ salajâ sè mèkkèr. Mon la kadhung bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, empa lobârâ lobâr, ta' rèpot mongghu Allah, ta' rèpot. Maka dâ' remma torè sokkorè. Pon. Jadi, yang pertama yang akan mengambil terhadap kebahagiaanna kaulâ bân ajunan sobung laèn, ka'dinto adalah malaèkat maot. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kaulâ bân ajunan mon pon dâpa' bâjâna matè, ta' kèra mundur salangkah dan tidak akan maju salangkah, artèna pagghun matè. Kèng ter lanjhângnga omor kabbhi. Amin, Allahumma amin. Pon, nèka yang pertama. Yang kedua, yang akan merampas kebahagiaan manusia sè dhâk-ghendhâk, sè wat-gawat, sapa? Dudatul ardi. Apa? Cacèng tana. Cacèng tana. Dhing la èbhendhem nganè. Maso' ka dâlem kobhurân, èngghi napa èngghi? Napa dâpa' ka dâlem kobhur? Sadhâjâna èdina'aghi, èdina'aghi. Arta tong-sèttongnga sè èghibâ kaulâ bân ajunan ghun labun, Pa'. Èngghi napa èngghi? Labun, labun potè. Ghân bârâmpa samèter? 5.000. Ajiyâ mon ta' noro' kolom. Mon noro' kolom, gratis. Cangkolang, mon ros-koros nga' sampèyan, palèng la 3 mèter, Pa'. Ghâllu ra ghâllu. Ghi' larangan kodhungnga kakè jiyâ, Bu'. Kodhungnga kakè jârèya, sar'i jiyâ sè ka bâbâ jiyâ. Mon pas kodhung ngala' mèrek bâk è kottha rowa, neng è adâ'na Bank BNI, Elzatta ro, Bu'. Bân Zoya ro, 80, Bu'. Iyâ, ma' tao, kè, ghulâ segghut mellèyaghi nyonya. Larangan kodhungnga jârèya, kadhâng larangan èkeddhâ kakè jârèya, Bu', sè anok-bunok ka budi ro. Èngghi, pas wat-magawat, ra. Dhâddhi pakanna cacèng. Sadhâjâna èdina'aghi, èdina'aghi. Motor sè ghântheng, èdina'. Ta' polana sè andi' motor ghântheng matè dâri compo'na, pas ka ka'ènto èbuwâ so motor sè mapan. Abâ, adâ'. Ngoca' rèng sè odi', "Ella jhâ' buwâ dhi motor." Arapa? Rontek, èko. Èbuwâ apa? Kathil. Kathil. Kathil, Pa', sè mowa, Pa'. Sepèda sè ghântheng, motor sè ghântheng, adâ'. Kathil pagghun, ebbhânna possa'. Èngghi. Maghi dâl-ghâdhil pajhâlânna dâpa'. Kathil, Pa'. Mangkana kathil panèka, kathil panèka para rabu. Mon ngatalè rèng ghendhâk, ngatalè rèng sombong, apèsowan. Ngoca' kathil, can kètab. "Unzur ilayya bi aqlik." Lihatlah dengan mata kepalamu. Mon ghi' korang kasar, abâs ra centhongnga èko. "Anal muhayya bi naqlik." Mon matè, engko' sè bhâkal ngèbâ kakè. "Ana sarirul manaya," sèngko' kendara'anna orèng-orèng lowa', mon lambâ' waè ko. "Kam sara mitsli bi mitslik," bânnya' la conton, wa' matè mor sè matè engko' sè ngèbâ can kathil. Kathil rowa pèsowan para rabu manabi tapangghi bi' orèng sè dhâk-ghendhâk. Èdina kabbhi èngghi. Kalambhi sè bhâghus èdina. Lakè sè ghântheng, Bu'. Abinè polè. Binè sè raddhin, abu, can sapa? Iyâ, mon ghi' lakèna ghi' buru matè. Enten, Ka', ghulâ satèya, Ka'. Sia. Dhu, ma' iyâ. Abâ marè èdâ la ngenthang tao abâddhâ entar ka Sarblumbungan. Laèn carèta. Ah, ngoca' dhârem, jhâringan masa depan ghi' lanjhâng, sih. Masih membutuhkan sosok seorang imam. Aduh, laèn lah. Merè jârèya. Èdina, Pa', Dhâddhi napa? Pakanna ola'. Pakanna ola'. Mangkana ola' nèka ngoca', "Oh, arèya sè dhâk-maghendhâk, colo'on ghi' odi' rè." Ngoca' ola', "Eh, rombongan ola', siap, Bos. Ya' dânna' bâdâ wa-kowa ca'-lèca'," èko. Dâteng maso' ka colo'on orèng sè ponapa? Lèsanna è bâkto odi' wat-magawat. Digrogoti semua sampè' lobâr tadâ' sakalè. Ya' kopèngnga, èko. Ya' tanangnga. Bâgiyân bu-ibu sè la kodin maraddhin malolo. Sè kadhâng lakèna ta' tao jhâ' andi' binè raddhin, ghun tatangghâna sè tao jhâ' andi' binè raddhin. Abâddhâ' malolo mon entara ajhâlân. Dhing è adâ'na lakèna bureng. Ta' iyâ, Bu'. Enjâ' bânnè embu' kakè, wa, rèng bârâ' lao', wa. Rèng Jhâbâ. Dâ' remma can ola', arèya, ya, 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 sè la korang sabhârâng, mowana sè enga' lebbiyân keramik, èko. Sono'en bân ola' lobâr dâ' sakalè. Lantas apa yang kita banggakan? Èngghi napa èngghi? Mon ta' atora' Kanjeng Nabi ghulâ bân panjhennengngan, ponapa ghulâ bân panjhennengngan yang mau dibanggakan, Pak? Jhâ' sadhâjâna bhâkal maso' ka dâlem tana, dhâddhi pakanna ola'. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka ka'dinto, mangkana jhâ' wat-ghâwat. Sè nomer tello', sèra? Ahlul irsi. Ahli waris. Sapa? Na' poto. Ya, sapa la, sapa la, na' poto. Orèng-orèng sè bâdâ neng ahli waris. Mon dhung-kadhung abâ' panèka palang, dhung-kadhung na' poto ta' èpanyarè èlmo dâ' ka pendidikan aghâma Islam, abâ' mon matè na' poto ghun ghâbây ya'-foya'an. Èngghi napa èngghi? Ta' sakonè' sè arebbhu' sangkol bâdâ napa tadâ'? Ta' sakonè' sè atokar sataretanan ghârâ-ghârâ bâgiyân bâdâ napa tadâ'? Na'udzubillah, ter salamet. Dâ' kabbhi, enjâ' jhâ' pas ngoca' bânnya' kana' enjâ' ra, ka. Ter salamet dâ' iyâ. Adhu, ka. Allahumma sholli ala Muhammad. Na' poto mon teppa' kadhung ka na' poto sè ta' pèlak, Pa', adâ', Pa'. Ghulâ bân sampèyan dhing pon matè, Pa'. Dâ' remma ta' èbi-sarbi, èngghi napa èngghi? Adâ' dâpa' ka holan, holna kadhâng ghi' èkatokar. Para' la hol napa', iyâ la dinah jhâ' bâ'na sè ngapolong la pacan bâ'na paè kowa. Leng mata leng. Jhâ' ma' la ko nyambit bhâi jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah panèka, para rabu mangka ngèrèng. Ghulâ bân ajunan pon ghi' odi' masa depan ana' torè. Masa depan ana' pèkkèr, Pa'. Sabâ' dâ' ka pendidikan-pendidikan aghâma. Pamondhuk, wuh, abdhina ta' andi' biaya, Kè. Ta' kèra, Pa', pagghun mangghi, Pa'. Cangkolang, tadâ' sapè ta' kellar ka tandu'un. Èngghi napa èngghi? Parajâi tandu'un sapè. Sapèna ros-koros, kellar, Pa'. Artèna ponapa? Untuk pendidikna ana', ghulâ bân ajunan, berapapun biayanya, jhâ' wet-rowet, pon bâdâ è dâlem tangghungnga Ghustè Allah. Kaènto, arapa ma' kodhu pendidikna ana' didahulukan? Karna abdhina bân ajunan dhing matè, mon ta' ngambuwâghin ana', ngambuwâghin pasèra, Pa'? Lang-tapalang pas teppa' ka ana'na, teppa' ka na' poto sè muslak musliyâ. Apa? Sala mellak sengka sè aghuliyâ. Èkot-kot kabbhi. Emprobâr tadâ' sakalè. Rèya tang endi', rèya tang endi', tang endi', tang endi'. Rowa bâ'-jubâ'na dhin kakè paè kowa. Adhu, palang para rabu. Tapè mon orèng andi' èlmo, insyaallah abâ' salamet. Ngambuwâghin sèra mon ta' ngambuwâghin ana'? Ngambuwâghin tatangghâ. Ghulâ bân sampèyan mon matè la enga' panèka bâdâ è adâ'ân. Pas ngambuwâghin tatangghâ, ambuwâghi tatangghâ jârèya. Jhâ' ghun atahlil pèttong arè. Kadhâng atahlil neng du-paddu war-lowar, wa. Mon pas bâdâ sè adu'a bâ' kabit, pas ngoca', "Sapa adu'a? Kè anu, ambu lagghu' jhâ' padu'a." Èko. Arapa? Abit ghâllu, èko. Yasin, sapa sè maca Yasin? Tat anu, la lagghu' abit ghâllu, èpèthè' rowa, èko. Nyarè sè kas-lekkas rowa, èko. Ngambuwâghin tatangghâ. Ta' bisa, Pa'. Ta' bisa. Maka mon ta' kèng ngambuwâghin ana', èngghi napa èngghi? Orèng mon andi' ana', Pa', ana'na pas mapan, èlmona mapan, soleh bân soleha. Adhu, pakowa bhunga. Abdhina bân ajunan dhing pon la kadhi panèka, bâdâ è adâ'ân panèka. Dhing pon matè. Dhuhur, Fatihah. Asar, Fatihah. Maghrib, Fatihah. Isya, Sobbhu, Fatihah. Bân bâkto Fatihah, senneng abâ' sebagai rèng seppo. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sè nomer empa', yang akan merampas kebahagiaan kita. Pasèra? Èngghi ka'dinto abâ' ghi' masa odi' lebur nyakè'èn ka orèng Islam. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, Rasulullah ka'dinto pernah adhâbu, para rabu, di antara dhusa sè ta' èsaghârâssa abâ', èngghi ka'dinto nyakè'èn dâ' ka ommat Islam. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, orèng sè lebur nyakè'èn kapadâ orèng Islam, berarti orèng ka'dinto ta' andi' iman. Na'udzubillah. Rasulullah ta' pernah, Pa', nyakè'èn dâ' ka pasèra. Hatta ka orèng kafir sekalipun Rasulullah ta' pernah nyakè'èn, apa polè ka orèng padâ Islam, ma. Torè mon kèng noro'a Kanjeng Nabi, para rabu. Rasulullah ta' pernah nyakè'èn. Rasulullah ka'dinto walaupun pon aperrang, para rabu, Rasulullah ada aturan perangnya. Apa? Ketika dalam aturan perang tidak boleh membunuh orang yang telah sepuh, orèng sè la towa ta' ollè èpatè'èn. Itu aturan perangnya Kanjeng Nabi. Berarti Kanjeng Nabi panèka ta' lebur nyakè'èn, Pak. Ta' ollè matè'è na'-kana' kènè', ta' ollè matè'èn orèng binè', bân ta' ollè matè'èn orèng sè la ta' mampu kaangghuy aperrang. Èkennèng peddhâng ghâggâr, abâ'na la ta' mampu kaangghuy nokol, jhâ' ghi' patè'èn, dhâbuna Kanjeng Nabi. Ka rèng kafir Kanjeng Nabi luar biasa bellessa, napa polè ka rèng Islam. Maka orèng sè bhâkal calaka' pagghi' yang akan merampas terhadap kebahagiaanna abdhina bân ajunan, sè kapèng empa' manabi ghi' masa odi' lebur nyakè'èn dâ' ka orèng laèn. Naudzubillah. Pakellar abâ'na la andi' ghânjhârân ibâdâ sè laèn. Bhâjâng ta' ambu sakalè. Sodako èngghi jhughân. Lako-lako bhâghus luar biasa. Tapè lebur nyakè'èn orèng laèn, para rabu, pagghi' dâpa' ka akhèrat orèng ka'dinto bhâkal calaka'. Naudzubillah. Kadhi ponapa? Saka'dinto carètana, Pak. Orèng panèka pagghi' saellana dâpa' ka akhèrat bâdâ hèsabhân. Èngghi napa èngghi? Bâdâ bitongan. Orèng ka'dinto èhèsab, èbitong. Bâdâ sèttong orèng ka'dinto sè amalla lowar biyasa, tapè lèsanna panèka lebur abhânta jhubâ'na orèng, lebur nyakè'èn orèng. Begitu amalla panèka pon mapan, amalla marè èbitong, èpamangkaddhâ ka sowarghâ. Bâdâ rèng lok-olokan, Pa', tatangghâna. Malaèkat, napa? Ka'dinto sè bulân èpaka'dimma'a malaèkat? Mangkaddhâ ka sowarghâ. Ma' mangkaddhâ ka sowarghâ malaèkat, amalla ghântheng. Ta' langkong malaèkat, dân ghulâ lambâ' ghi' odi' pernah èca'-koca'è bi' orèng panèka malaèkat. Dân ghulâ lambâ' ghi' odi' malaèkat, pernah èsakè'èn atè kèng ghulâ sè alabâna tako' malaèkat, karna panèka orèngnga ghi' masa odi', orèngnga panèka sukses malaèkat. Orèngnga ghi' masa odi' panèka jhâjâ malaèkat, ghulâ makè alabâna parcoma ta' bisa. Matorraghi dâ' ka Allah malaèkat, ghulâ terro mènta amalla. Mator malaèkat dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka'dinto bâdâ sèttong orèng, bulân asmana Ghustè, andi' ha' kaangghuy maso' sowarghâ karna amalla ka'dinto bânnya', ya Allah. Tapè begitu èpamangkaddhâ sareng abdhina, ya Allah, ka'dinto bâdâ orèng lok-ologhân, ca'èpon è masa odi'in pernah èsakè'èn bân orèng ghânèka, bân bulân, ya Allah. Kadhi ponapa, ya Allah? Orèng ka'dinto mènta amalla sè bulân." Dâ' remma dhâbuna Ghustè Allah, "Bâgi malaèkat, karna amalla jârèya ha'na orèng sè èsakè'èn." Èbâgi, Pa'. Mènta ghânjhârân napa'an sampèyan? Soladdhâ malaèkat, nèka ghânjhârân soladdhâ. Èpamangkaddhâ polè bâdâ rè-karèn amal. Dâteng polè orèng mator, "Malaèkat, jhâ' endher mangkat." "Apa-napa?" "Ka'dinto lambâ' pernah ca'-ngoca' rèng-sabhârâng ka abdhina malaèkat. Abdhina sakè' atè malaèkat, dhugâ nyono' ka perro' dhâddhâ." Abdhina ta' tarèma malaèkat, abdhina mènta amalla. Nèka èbâgi amalla, lobâr amalla bhâjângnga lobâr, amalla sadhâkana lobâr, amal kabhâghusânna lobâr, tadâ' sakalè, sampè' dhi-budhina ta' andi' amal bhâghus sakalè, para rabu. Sampè' dhi-budhina dâteng sèttong orèng mator, "Malaèkat, abdhina mènta amalla orèng panèka." Sobung pon, èkolak so tatangghâna, ko. Èngghi saka'ènto malaèkat manabi ampon sobung amalla sakalè, tinggal dhusana abdhina èbâghiyâ, ko. Akhèrra abâ'na panèka maso'a sowarghâ burung, asalla abâ'na andi'â kabhunga'an. Ka'dinto burung ghârâ-ghârâ ghi' odi' lebur nyakè'èn orèng Islam. Maka sènga' para rabu ngèrèng patang sapora'an sadhâjâ, èngghi. Jhâ' lebur aso-moso, èngghi. Jhâ' lebur nyakè'èn orèng laèn, jâgâ lèsanna, Pa', jâgâ. Sènga' Rasulullah ka'dinto sopan tutur katanya, torè nèro Kanjeng Nabi. Jhâ' lebur abâ' panèka apèsowan, jhâ' lebur abâ' panèka makalowar kalimat-kalimat jhubâ', jhâ' lebur abâ' panèka madhâddhi orèng laèn songkan pangghâliyân. Manabi abdhina bân ajunan sadhâjâ odi' ka'dinto terro salamet, salameddhâ, dhâr salameddhâ kabbhi. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè èmoljâ'aghi Allah, cokop saka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Korang langkong 45 mennit ka 50 mennit abdhina tor-mator è ajunna para ajunan. Manabi bâdâ hal sè lerres, malar moghâ ka'dinto kalerressan dâri Ghustè Allah, bân manabi bâdâ hal sè kalèro, ka'dinto murni mangkat dâri kabhudhuwân abdhina. Wal afwa minkum, wallahul musta'an ila sabilir rahman. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.